وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين الدنيا والآخرة ولكل نية صالحة لحضرة النبي بشر النبي وبشر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبجميع علومه في الدارين آمين. Musyahadah tuh kah? Ya kah? Karena hakikat musyahadah itu, ya kah? 79 kala? Kita ulang sedikit. Musyahadah. Idraku syai'in bil jauq. Idraku syai'in bil jauq. Jadi musyahadah itu mendapat sesuatu itu dengan pangrasa. Kemudian maka jadilah ia dengan panglihat mata, yaitu kasyaf yang amat tinggi. Nah, jadi musyahadah itu masukkan ke dalam riyadhah. Masukkan ke dalam riyadhah dilatih. Musyahadah tuh masukkan juga musyahadah itu kamu rakabah. Kita rasakan bahwasanya sesuatu nang kita hajati benar melihat, kita rasakan hati kita sudah melihat itu. Musahadahnya kita rasakan sesuatu nang hendak benar kita lihat dan rasakan hati sudah melihat itu. Siapa? Nang paling kita kapingini melihat Sayyidul Wujud baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila sudah kita hadir zauq di dalam hati kita, maka menjadilah ia panglihat ke dalam mata kita. Jadi nang asalnya di hati hanya berasa tumbuh kina menjadi panglihat nyata ia qadzatan. Itulah perjalanan-perjalanan mereka-mereka yang arif billah, mereka-mereka yang ahli batin, dinamakan kasab yang amat tinggi. Kasab yang amat tinggi. Dan lagi ketahui olehmu bahwasanya orang yang mempunyai karamat yang ada ia bagi aulia Allah Ta'ala, yaitu kakal taufik bagi mengerjakan taat dan terpelihara daripada mengerjakan maksiat, maka itulah yang dinamakan istiqomah. Jadi orang nang wali itu taufik itu berikit di dirinya, kada bepaculan. Kada bepaculan taufik itu. Apa arti taufik itu? Gerak amal, gerak tubuh nang salalu beramal, itu adalah taufik nang berikit di diri aulia-aulia Allah. Gerak dirinya itu adalah majhar taufik nang diandaki Allah supaya ia terpelihara dengan istiqomahnya. Ada kita nih istiqomah kita nang ma istiqomahakan. Ada wali itu kada Allah nang ma istiqomahakannya. Kita nih emun betahan menggawi bujur-bujur betahan.
Tapi kalau wali itu kada. Wali itu bila menggawi dasar daripada taufik dan hidayah Allah Ta'ala. Jadi karomat itu asal muasalnya istiqomah. Mun kada kawaba istiqomah, kada kawaba karomat wali itu. Nah, al istiqomatu khairum min alfi karamah. Bermula tatap di dalam kebaikan itu lebih baik daripada 1000 karamat. Nah istiqamah akan nang sedikit tuh nah, bilang baratnya kada katulungan lah. Ya kala. Nah istiqamah akan nang sedikit ya, bilang liwar. Maka ia terlebih baik daripada 1000 karamat nang istiqamah itu. Yang menyalahi adat seperti kata setengah arifin, orang nang arif billah. Al istiqamatu khairum min alfi karamah. Bermula istiqamah itu terlebih baik daripada 1000 karamat. Kenapa setiap orang nang mampu mengistiqamahkan satu kebaikan, maka akan belalaran. Pahamlah belalaran? Pahamlah bun pian? Ada paham? Baca tek di bawah ini. Bahasa apa nih tuh? Hah? Belalaran tuh bahasa apa? Kenapa? Nah, ini bila orang pahuluan paham. Belalaran tuh beta tambah. Bila kita istiqomahkan satu kebaikan, datang lagi kebaikan yang lain. Tambah kita istiqomahkan pulang, datang lagi kebaikan yang lain. Cam itu tarus. Nah, mun kada kawa manggawe istiqomah, nang lain dia mau datang juga. Nya satu istiqomah tuh nang kaya orang jabak burung tuh, pepikat. Nah, mun kada ada pepikat, kada ada nang datang nang lain. Nah, kita. Jadi ba istiqomah, syuting barang amalan ba istiqomah. Pian pangguru amalan ba istiqomah, kenapa? Bahinak. Beretan bahinak kada? Bahinak. Istiqomah lah lawan jikirnya. Ayo. Bahinak kaya bertaan. Maka bahinak sambil bakantut kita nih. Di dunia mauk sudah buhunnya ay. Sadang sudah berbuat ke dalam istiqomah. Bermula karamat yang sebenarnya itu yaitu hasil istiqomah. Nah asalnya istiqomah. Dan sampai kepada kesempurnaannya. Makanya kenapa aulia-aulia Allah itu iradatnya itu kabul. Sampai-sampai aulia Allah Ta'ala itu supan berisi kehendak. Supan berisi kehendak. Ya kanya kita nih lah kehendak kabul. Ya toh. Kada baanon lagi kehendak. Ada aulia Allah Ta'ala tuh imbah kabul kehendaknya supan inya berkehendak. Dan kawama amalakan. Ada seorang laki-laki di zaman Rasulullah meninggal dunia, mati sekalinya ujar nang bini, laki ulun ni ada hutang. Ujar Rasulullah, amun ada hutang kada kawa disumbahyangi. Mun ada hutang
kada kawa disumbahyangi aku kada mensolatkan orang nang masih ada hutang. Makanya mazhab Imam Hanafi ada manggawi nangarannya hillah. Hillah itu pendapat Imam Hanafi membayari utang. Utang itu ada dua. Ada utang di dalam sesama hamba, ada utang lawan Allah Ta'ala. Jadi Imam Hanafi berpendapat bayari hutang. Bila orang sudah meninggal dunia, bahilah dulu sidin. Pendapat Imam Hanafi itu bahilah, bayari hutang hanya disumbahyangkan. Kita pangguru, amun hendak manggawi, maka umpat Imam Hanafi satu umat. Adalah guru anunya, ijazahnya ada. Di Banjar ini kita jarang-jarang juga kada usah gin. Nang hendak aja ya Allah. Lalu orang nang itu imbah meninggal kada disumbahyang Rasulullah. Amun Rasulullah kada nyumbahyangi, sahabat nyumbahyangi kada wani. Pada ketika itu turun Jibril. Ya Rasulullah. Naam napa habar Jibril? Sumbahyangi aja. Kenapa jadi sumbahyanginya ada toh? Sudah dibayariakan. Siapa yang membayari? Kami pang oja Jibril babuhan malaikat. Harapnya orang tuh utang aja malaikat bayariakan. Ya kah? Napa amalannya aja ujar Rasulullah. Jadi orang nih utangnya bukan mau nang membayari. Ujar malaikat Jibril, inya Muhammad taiba amalan istiqomah umatan inya Islam sampai inya mati nih nah istiqomah bener amalan sebuting nih tunang mulah kami kada purun kami bayariakan. Napa amalannya? Membaca suratul Ikhlas 100 kali sehari. Ingan aja tuh ya. Wah, ya buhan mau 100 saja. Al-Ikhlas, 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 Al-Ikhlas. Beburung. Lalu Nabi bersabda, barang siapa membaca suratul Ikhlas sekali, maka memadailah inya nikmat dunia wal akhirat. Nah, 100 amalakan. Mulai babila guru, mulai tahun 2030 kena mulai. Salang betakun pulang mah mulainya ada macam-macam buahnya. Nang kayak ini nang maulah paguruan banyak uban tuh nang itu tak. Nang kawitan batongkeh kayo memaraki nang anak. Bah aja. Kenapa kapal apian tuh putih banyak bener? Ujian nang kawitan ikam tahu lah kapal aku jadi putih banyak. Kada tapi banyak lagi nang hirangnya. Napa bah? Ikam tuh pang mecal. Sekali ikam mecal sabuting rambut abah nih jadi putih. Sekali mecal sabuting jadi putih. Oh, tahu wai ulun bahaya. Tahu napa? Kai itu jasa bigian putih. Kainya berarti pian macal bana balang. Napa uben disuruh dipadahakan anak macal. Pian lah ngantuk mata dana. Allah. Dan kau mamalakan lah. Orang nang diberi Allah Ta'ala anugerah kawa ibadah istiqamah, maka dalam setiap perjalanan hidupnya diberi oleh Allah Ta'ala tanda-tanda.
diberi oleh Allah Ta'ala tanda-tanda. Nah, tanda-tanda apa? Tanda-tanda ini akan terjadi, ini akan terjadi, ini diberitahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Dengan istiqomahnya itu pada kebaikan dibuka akan Allah Ta'ala, futuh hatinya, tarang hatinya, lalu dilihatakan Allah Ta'ala perjalanan hidupnya. Nah, mun kita sampai ke situ luar biasa kita nih beramal berarti. Wali-wali terutama sahabat Rasulullah itu beritaan wali. Nah, habis itu imam kita nang ampat itu saberitaan wali. Nah, ya ada orang betakun dua ulun, guru sembahyang tuh guru. Bila sembahyang tuh guru, ada orang guruai bahual, napa nang dihualakan, hendak sujud bahual kada sah sembahyang. Yalah, kada mahualakan nang hendak sujud tuh nah, ada nang tadahulu lintuhut, ada nang tadahulu tangan, tuh nang bujur nang mana. Aku kada nyalahakan, ku madahakan anunya aja, madahakan pikihnya aja. Ada 5 pendapat. Ini 5 loko. Anu raum sudah. Mun ini metarang aja mesin subuh nih ya. Pendapat pertama Imam Hanafi, Abu Hanifah. Pendapat nang kedua Imam Malik. Pendapat nang ketiga Imam Syafi'i. Pendapat nang keempat Ahmad bin Hambal, Imam Hambal. 4 pendapat ini tepak satu pendapat. Apa pendapatnya? Bila sembahyang hendak sujud maka dahuluakan lintuhut. Nah, 4 mazhab kadada berbeda. Nang 5 seikongnya napa guru? Nang 5 satu pendapat mendahuluakan tangan. Pendapat siapa nang mendahuluakan tangan? Albani. Tahu lebih Albani? Udah tahu? lapah berkisah nih ya. Ulun ulangi 5 pendapat. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Ahmad bin Hambal, Hambali. 4 pendapat. Kada ada beda pendapat waktu sujud mendahulukan lintuhut. Naiknya daripada sujud, Rasulullah ada istirahat dan Rasulullah waktu bangun betunjul pakai tangan. 2 pendapat, ada nang betunjul tangan belepak, ada nang betunjul tangan begenggam. Ada juga betunjul sajeriji. Itu kulir memakai beritaan ya. Kenapa jadi ada nama genggam guru? Ternyata waktu pendapat di zaman sahabat nang baganggam itu naik daripada sujudnya tukang adon gandum. Bujur. Karena begandum itu bertampar. Upanya tak bawa-bawa sampai ke sembahyang. Bujur aja lah, kada apa-apa, kada salah. Nang kada betunjul pang, amun kuat. Amun nang Tuhan ini jangan kada betunjul, lu mau jujum paper. Tunjul. Nabi betunjul. Ada orang sembahyang guru, waktu itu sembahyangnya ulun lihat imbah bangun daripada sujud kada pakai duduk istirahat, langsung berdiri. Rasulullah pernah manggawi 2 gawian, habis bangkit daripada sujud langsung berdiri. Babila Rasulullah manggawi waktu anum. Imbah Rasulullah sudah berumur maka pakai duduk istirahat. Pian tuha anom.
Takoni diri masing-masing. Nah, ada sembahyang kayak ini nah. Nah, ada sembahyang ini. Ini sujud. Nah, sujudlah. Allah langsung berdiri. Tuh gawian Nabi lagi anom. Ada nang ini baca istirahat. Allah. Nah, ini Nabi nang sudah. Nah, pian anum tuh ha. Anu guru aya ulun nih tuha di umur anum di tuha sebelah pusat ke atas. Nah, pusat ke bawah anu. Jadi ulun cariakan pendapatnya sudah di kitab, ternyata di kitab itu 4 mazhab, 1 pendapat waktu sujud ternyata tadahulu lintuhud. Nang tadahulu tangan, kenapa jadi 4 mazhab memakai tadahulu lintuhud? Karena memakai adab lintuhud di bawah pada tangan andakannya waktu berdiri. Nah, jadi nang mana paling bawah nang itu pada hulu. Itu pakai adab. Kalaunya pendapat Albani tadahulu tangan pada lintuhud. Nah, pian sarah aja memakai pendapat 4 kah pendapat saikong kah? Ya kayak ibarat pemilihan RT nih menang siapa? Kada ulun pertanyaannya syuting aja. Pian tahu lelon Albani. Tahu kada? Kada tahu, ngomong kada tahu usah dipakai. Amun 4 tuh kan tahu deh ya kalau no. Jadi mengangkat takbir, andakannya 4 mazhab berbeda. Nah, waktu ruku 4 mazhab ada nang sama, ada nang belain. Waktu turun hendak sujud sama keempatnya. Nah, berdiri waktu hendak sembahyang ada nang sama, ada nang kada. Tahiyatnya ada nang sama, ada nang kada. Nah, Imam Hanafi lawan Imam Syafi'i tahiyat sama. Nah, Imam Malik lain. Nah, itu jadi kita ngaji itu jangan tanggung-tanggung. Tambah lagi guru 1 pendapat, kenapa? Nang kada mau sujud. Itu pendapat siapa guru? Itu pendapat alkohol. Itu udah mau sujudnya. Allah. Guru sabapan diri pikih, guru jaini pikih juga kena subuh Senin. Ulun tasawuf aja nah. Jadi tabukanya kita putuh hijab untuk dimuliakan Allah pada pandangan hati, terutama jalannya istiqomah. Nah, mun pian yakin ya pangulun istiqomah di masjid nih ini aja orangnya pelihat ulun. Masjid istiqomah benar. Dan bermula tempat kembalinya itu kepadanya ada 2 pekerjaan. Pertama, orang nang istiqomah itu sah iman. Sah iman akan Azza wa Jalla. Dan yang kedua, mengikut akan orang yang didatangkan oleh Rasulullah SAW pada zahir dan batin. Nah, siapa? Itu warasatul anbiya wa huwa ulama. Nang orang mewarisi anbiya itu ulama. Nah, itu nang diumpatinya. Pendapat-pendapatnya mengumpati pendapat ulama. Itu sah pada iman. Sah pada iman itu macam apa guru? Sah pada iman itu tiada syak, tiada ragu. Inyaba ibadah lillahi ta'ala. Li-nya itu karena saikungan Allah Ta'ala. Nang menyebabkan inya kau beribadah. Jadi sah 2 macam dulu, sah iman, sah mengikut orang yang ditangkan oleh Rasulullah SAW pada zahir dan batin. Jadi hakikat kita beribadah itu suhudnya awan Rasulullah. Sakina gerak apapun di batang tubuh kita ini semuaan gerak Allah. Dengan berwujudkan Rasulullah SAW. Artinya apa? Kita ini warisan.
Perbuatan kita beramal tuh warisan Rasulullah. Dada ulahan kita seorang, dada karya kita seorang, dada pendapat kita seorang, dada itu semuaan karyanya daripada Rasulullah SAW. Jadi kita ini melanjutkan aja, menarusakan aja. Jadi jangan dipandang nang kita gawi itu ampun kita, tapi kita manggawiakan pada zahirnya ampun Rasulullah. Nah, jadi mun ampun Rasulullah nang kita gawi itu pian kada dihisap-hisap lagi. Mereknya merek Rasulullah. Pun siapa nih amal nih? Unda membawakan benar pun Rasulullah. Oh. Ini pun siapa amalnya pun siapa pun unda bacaannya bujur lah. Anu bebahanu bujur bebahanu. Membaca Quran aja tak maju tak mundur lawas benar sayat. Ula ika kan aja. Ula takun pulang. Nih. Maju mundur awak anom baca Quran tak maju tak mundur supan. Alahan pada nang Tuhan. Baca Quran kayak bamamai. Ya ayuh laji. Ya ayyuhalladzina amanu. Kada bisa belagu. Kayak bamamai. Mahir kalau binian ada kali belakang. Ada. Babinian. Hari ulun buka hukum dikit. Lelakian lawan babinian. Sakira kada mauk di rumah. Apabila kita baisi bini, nang bini kita tuh bisa berusaha seorang. Nang laki supir, nang bini pegawai. Wah, ini nek. Iya nek. Nang laki supir, nang bini pegawai. Pegawai misalnya gajinya 5 juta sebulan. Supir gajinya 15 juta. Oh, dari supir juga. Baik jadi supir aja sudah nah. Supir gubernur. Di dalam rajaki laki ada hak bini. Tapi di dalam rajaki bini kada ada hak laki. Nah. Kada ada hak laki. Jadi apabila bini bisa begawi surang, menghasilkan duit saurang, apakah putus nafkah kita? Kada, laki tetap menafkahinya. Tasimpan duitnya 1 tahun, 2 tahun, sekalinya diungkai banyak. Sekali diungkai banyak di tabungan, sangkum, haul dan nisab zakat, boleh bininya tuh menjakati lakinya. Oh, mauk situ pian. Bujuran, buka kita pikir. Asal duit itu gawiannya seorang. Nang laki pina kata kakaruan tampu begawi memarasnya laki ku pina miskin bener. Tak masuk di dalam 8 golongan nang ini nenek. Yang unda jakatinya mak. Nah. Boleh asal duitnya seorang. Dan duit carian bini seorang itu boleh inya memberiakan lawan siapa aja keluarganya tanpa boleh laki menangati. Cuma makai adab nang bini apabila hendak memberi keluarga cacariannya duit seorang beadab. Ulun kaklah memberi abah ulun, mama ulun, ding sanak ulun, kemanakan ulun, sapupu ulun, memarina ulun. Nang laki wajib oke. Kada boleh, kada karena duitnya seorang. Cuma adabnya inya bepada nang laki pang mengizinkan. Itu aja, bepada mengizinkan bapak namanya. Jadi ini hukum nang aneh di dalam fikih. Bini boleh bajakat lawan laki. Mun tasugih bini. Hari raya aja bini nukarakan baju meri maras.
Jadi dirajaki laki ada hak bini, dirajaki bini seorang kadeda hak laki. Bila bini memberi laki, hukumnya sedekah. Bila laki mengambil duit bini kada bepada, hukumnya MAMA, LLI, NG. Smackdownnya kam detah, lapahnya becari. Jadi bilanya parlo ding minjam duit bolehkah berhutang dulu nah sementara. Nang bini tahu pada laki pacangan kada kau membayari yang jangan berucap berhutang dengan diri saya. Bapak macam apa? Aku nih parlo nah berapa pian parlo tuh nah hendak membagikan dirian kada kau begawi berapa 2 jutaan sako turun masen. Nah, ulun sedekahi pian 2 juta. Wah, mantap nang bini nih. Cakanya ada bini kayak itu. Berpikir ya sok kebuhannya nih. Memikirkan bareng. Ini bini 2, 3, 4 seorang juga mau ongkosi mampus. Cari bini. Tong bini ulun kadada. Nah, tahu sama sudah, jangan sampai namena lah laki anai. Kalau inya berjual wadai sebulanan bulan puasa nih, 40-50 juta inya bulihan. Duit samaan tuh umanya, samaan. Kecuali pian nang memodali nukar gelepongnya, nukar apa-apanya bisa samaan. Ini bermodal seorang. Berarti guru laki ini mau memberi ibu ini hukumnya apa? Nafkah. Nafkahnya inggas mana batasnya? Inggas cukup. Lebih pada cukup hanya sedekah. Nah, jadi inggas cukup aja cuma apa ulun nak bersedekah lawan bini ulun cium. Nah, jadi mencium bini itu sedekah. Jadi bila berjalan barangai mulai dapur kapal latar gandeng. Sedekah tak? Menggandeng bini. Orang ada melihat juga dalam rumah. Nah, gandeng. Di mbah bulik subuh nih dan gandeng bini. Kesurupan apa lah laki ini jangan bini. Nah, kada suruh menggandeng tuh menggandeng padahal hanya kesurupan seorang. Benar. Padahal orang anak mengamalkan ilmu. Oh, juga tahu aja laki mengaji. Kenapa binian bina abut benar? Nah, ya Allah. Jadi boy bila bulik bina laki pena aneh-aneh inya mah amalkan ilmunya, jangan dipadahkan karasukan. Ini nang totuha beritaan totuha nih nah. Umur 40 lebih. Nang mana umur 40 ke atas tukar tungkat. Betungkat beritaan. Bujur, apabila umur 40 kada beisi tungkat di rumah, sombong. Main nukar tungkat isok to. Ulun supan guru berjalan betongkat, siapa nyuruh pian berjalan betongkat? Di rumah aja tongkatnya, Pak. Sehari sekali menjumputnya. Latok, mulai kamar masuk keluar kamar masuk keluar kamar. Itu aja. Udah mengamalkan sunnatun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun supan di luar. Mun pian nang gagah nih masih walau umur 45 50 tapi gagah betongkat di luar. Jurang dengan ini. Nukar tongkat. Di rumah aja, makanya di rumah aja. Ngepahadangan ke muka, ke belakang, andak, sanderakan. Ih, sombong banget kada sing tongkatan. Ulut. Enggih, jangan menghadang setruk betongkat. Ulun baisi tongkat 2 di rumah. Parak hancur sudah seton maneh. Dihirit anak ulun, oh mah. Inya nang betongkat sabilah seorang. Ulin timbul pun ulun tak. Kenapa jadi inya dipadahkan ulin timbul, inya kada tinggalam. Ini bebinian kena baagak mana bulik ke rumah ini baagak benar. Ujar guru. Tahu lah pian bila ulun memberi lawan pian itu ulun sedekah. Apabila pian memberi ulun itu nafkah.
Bila pindah hendak bersedekah juga ulun cium kaning ulun. Hati-hati kaning bebiru-biru. Ulun pak ibu juren mun dua bini itu bilanya hendak turun tuh bercium kami. Saka itu ibu hanpian uyuh bener. Kada maamalkan sunnah Ali lawan Fatimah, kada suah kada bercium bila Ali keluar rumah. Aku supan dia mencium nini tuh lagi anumpang. Sekali dicium sekali nini sembahyang juhur nang laki cium kabini imbah tantang pada sembahyang juhur habang gincu nini nang ada sebab begincu bahasa sidin mambulik jadi muda kembali. Aku kada tahu lah ini memancing-mancing aja. Jadi suhud kita tuh lawan Rasulullah jangan tapacul diamaliyahakan. Bila mamuruk sandal camini pang Rasulullah bahari besandal. Mamuruk pakaian camini pang Rasulullah bahari berpakaian menutup aurat. Maaf menghadap ke kiblat hendak sembahyang camini pang bahari Rasulullah menghadap ke kiblat. Jangan tapisah lawan Nabi. Jangan tak pisah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun maamalkan nang macam itu sudah pakai sudah berpuluh-puluh tahun nang lewat sudah nang macam itu toh. Juhur kah? Besongsong kita bukaan. Amalkan itu insya Allah hati kita nih dibukakan Allah Ta'ala sesuatu nang kita kada tahu. Berarti guru ni kasap aja. Bujur, ulun ni tahu lawan bebinian nang bujang lawan nang belakian gini ulun tahu. Takuni. Ulun bahari haji ijamai nakal. Nakalnya tuh macam ini. Berkisah nakal bahari lah. Nakal ulun tuh kawan nang ulun bungli. Ujara kawan ilham ni bila pandir wani tarus napa aja kadeda memunduran jurang bapak orang beriman mundur. Nah bukti akan hari ini itu masih ada lagi pamulaan jambatan Pulau Bakot berdiri tahun berapa ada ingat juga jambatan Berito. Ujar kakawanan bila ikam kawa tahu nomor kutang bebinian nang berjalan tuh kami beri duit bakumpulan buannya bakumpulan 5.000 10.000 5.000 10.000 kakawanan banyak tak kumpul banyak duitnya. Nah duitnya bila ikam sanggup wani manakuni berapa nomor kutang bebinian tuh nah duitnya upahnya julun kada dua ilham orangnya. Biniannya jauh pada buahnya menyaksikan kan jauh-jauh aja. Otak main. Para biniannya. Minta maaf lah. Napa nih coba parok aja. Karena aku nih jurang bertaruhan. Bila aku menang taruhan bagi dua duitnya. Injak dan dengar jauh ulun meiringi sekesanya nah. Napa aja tuh taruhannya? Buhannya tuh menyuruh aku nakuni berapa nomor kutang ikam. Apabila kawa aku menakuni aku dapat duit. Kena adangi di bawah kita bagi duitnya. Ayo aja. Nih berapa? 36 aja. 36 dua angka. Mastiknya berapa tak? 36 aja. Jurang, nah aku membawa sapidul catatakan. Nah, ikam mencatatnya. Jadi buahnya jauh-jauh pada babinian tuh nama nulis di tangan ulun. Nah, jurang apa buahnya? Nah. Dapat ulun duit banyak. Ulun hadangi di bawah aja. Mun kada kayak itu, pilingnya benar wani itu bu akal juga apa palih. Nah, jurang, nah bukti ikam melihat surang ihnya tadi yang menulis di sini. Aja. Nah, duitnya aja. Nah, aku sakit banget parut cok buahnya nak bahira dulu nah. Kabawah ulun bagi dua.
Nakal tuh kawan bunguli. Beun pian suah itulah. Eupeun. Eupeun. Sakulah bacarian fardu kifayah. Kenapa? Duit kada tapi ada. Jadi harus banyak haji ijamai channel. Link, harus banyak link. Karena bila ada banyak link, ada banyak job sembahyang fardu kifayah. Orang anak santri itu bila sembahyang fardu kifayah pian badarah muha. Nah, makan di warung acaman. Nah, ini harus link, harus banyak. Adakah orang meninggal? Ada sebelah anu, ayo. Diundang orang, ada diundang orang penting hadir. Karena bilanya keluar pada musala, keluar pada masjid, cerung orang amplok selesai. Harus link banyak, bila ada banyak kawan, kada berduit. Ini banyak kawan, banyak rezeki. Sekali mah angkat takbir 500 rupiah. 2000 ja ya Pak. Allah 500. Allah 1000. 4 kali 2000. 2000 tuh pian kawat 3 kali makan beheri. Mantap urat itu. Tuh banyak 2000 tuh ada yang bebahnu 500 saja juaji coba ya. Mari malas. Kawan nukar kitab behari 400 rupiah 300 kitab. Karena barang yang didatangkan oleh Rasulullah SAW pada zahir dan batin, maka wajib atas hamba bahwa jangan ia loba melainkan atas keduanya. No, jangan loba kita melainkan atas keduanya. Apa keduanya itu? Pertama, kita mansyahakan iman kita dan mengikuti nang bujur. 2 macam tuh. Loba itu apa? Loba itu 2 macam. Loba itu 2 macam. Luba itu salah satu daripada penyakit hati. Pertama luba itu pada zahir. Zahirnya orang luba itu hidup ma'akal tuh luba. Ma'akal. Kawan beruku, surang beruku. Lihati pina tak kumpul, simpan di ruku, surang kasih itu 4 beruku lawan kawan. Itu luba nih tak. Bila turun, bila lihat orang pindah rami, berempat berlima, situ pindah jabul, kokos, mau membawa sebilah aja dia, bungkusannya tinggal. Mancis saja di kantong ada. Tuh loba ngarannya. Nah, adapun loba pada hati, ialah hatinya ini kada kawa memandang kepada Rasulullah di kalanya beribadah. Nah, tuh loba pada hati. Kada kawa memandang kepada Rasulullah pada ketika beribadah. Nah, yukam. Maka bila orang loba pada batin ni, jia orang loba pada batin ni kada taganang inya kabaikan Rasulullah, kada taganang inya kabaikan kawitannya gininya kada taganang. Jasa abah mamanya aja nya kada taganang, apalagi jasa Rasulullah. Tapi kalau orang hilang terhapus sifat lobanya, jangankan kawitan, jangankan Rasulullah, kawan aja ada di hati. Makanya jar guru nang kawani orang alim, nang kawani orang wali, nang kawani orang soleh, nang kawani orang beilmu. Kenapa guru? Apabila ikam bakawan lawan orang alim, bakawan lawan orang beilmu, bakawan lawan orang soleh, apalagi bakawan lawan wali Allah Ta'ala, di dalam hatinya tuh nangai ada ikam. Di dalam hati nang orang soleh tuh ada saurang. Nah, di dalam hati sidin itu ada seorang, Allah Ta'ala memandang hati nang kekasihnya itu, orang nang saleh itu, tak lihat kita berarti apa? Allah Ta'ala sudah cinta lawan orang nang ini, sekalinya di dalam hati orang ini ada kita. Karena kita bakawan lawan hidin, maka dipandang pulang oleh Allah Ta'ala kita. Antu nang mau beruntung, ilmu berbarakat, amal berbarakat, rezeki berbarakat, hidup berbarakat. Ada di dalam hati para aulia, para orang soleh kita nih. Ngalih bener apa? Ada kita nang ada ilim nih di hati. Apa ya? Camapa. Oh jadi dalam hati kita.
supaya sugih ngingitu aja. Dan sugih beritaan ngunyak juga melihat nang pina kada sugih nih. Ulun anak buah ulun pian nampai sugih. Ulun nang mendoakan belum lagi sugih bingung juga ulun. Model makbul di lain sekolah. Ada anak buah ulun tuh bahari gembel. Ustadz Torman tahu. Gembel. Pian gembel tahu lo kok bilang makan katia makan hayau situ hayau sini gebian kada karuan tampuh. Orangnya pandatang. Diam di Banjar. Tamu dua ulun. Lalu bapak patuhan bakawan. Doakan gurulah aja. Ulun merintis usaha insya Allah. Dan pian babarakat. Cuman jurang jangan kediingat. Amun sudah sugih kina berniat cari nang baik-baik dalam hidup inggih. Nah, wayah ini jadi bos besar. Ustadz Norman tahu orangnya. Tidak boleh disambat Norman lah. Tuh gembel bahari Ustadz Norman naik. Wayah ini malam tadi ke rumah Ma Atari ulun. Limusa botol, wadai balik 4, mie 5 bungkus, susu sakalengan hafal ulun ataran si Dinta. Baras sabalik, nah barasnya itu nang banyak. Pian amun baras sabalik tuh hitungi 2 hari kada tuntung. Hitungi bigiannya. Ada pulang kawan guru doakan ulun gurulah napa tadi ulun ini berduit juga seorang apa ada mau lah kada bisa juga minta lawan Tuhan ya Allah bebano supan juga lawan Tuhan tuh nah anak minta sugih itu pian supan ulun nih kenapa jadi minta sugih supan ujar Allah Ta'ala bahajat sugih lah nyawahan supan bener ulun sugih lawan bini 4 akon keduanya pang buhan pian nigin hendak kayak juga cuman kemauan ada keberanian tidak ada membawa anak ke majelis ujar nang ceramah ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW. Kepada apa kata sahabat itu? Ya Rasulullah, siapakah yang paling aku hormati? Ibumu. Setelah ibuku siapa ya Rasulullah? Ibumu. Setelah ibu siapa? Ibumu. Setelah ibu siapa? Bapakmu. Bulik membawa anak meirit. Dengar tadi ceramah anak? Dengar ya. Berapa ikung ibunya nak? 3. Aduh, bulik karubah piring terbang. Makanya aku nih anak dengar ceramah guru dengar berapa ibunya 3 pian berisi ibu berapa nak sikung je bae berapa kurangnya nak 2 padahi mama nang bini ini karaing orangnya bepingkutan tarung lawan lading ujar abah mae kurang 2 lagi mama ulun nah nak ini ampun abah nak ay abah racik 3 cerak bawa udah abah sana dibawa oleh anak nabah bila babini 3 mama kayak ini jari jah bawanya tarung lo catat 3 padahal kan mama kada jadinya udah pintar lalu kaitan deh kita sini jangan rame di lain deremi ulun ceramah mungkin ini parut lapar rakungan haus ulun bebacaan kada deremi guringan pian itu tadi Haji Jali jatah pajam tuh sudah sigarhan tadi jatah pajam Allah Akbar
Jadi nang mana-mana beisi uban lah, jangan betakon lawan anak tentang kenakalan anak. Kena dibalasnya pian cucu kai-kai jah putih bener. Oh bebinian. Nah, sabulanan bulan puasa nih barang bebiniai baik lawan laki. Latihan dahulu tuh nah. Sabulanan nih latihan baik lawan laki. Bepandir, kada nyaring lagi. Besurung-surung, ramah tamah kada batimbai lagi. Ini mah lintang piring. Nah makan abahnya, latoy aja piring di keramik oma. Iwaknya aja tak keluar pada piring. Nah kayak iwak hidup tuh. Model beramah tamah aja. Oh, abahnya, kita pembukaan hari ini iwak apa? Aku jenang laki sarahikam aja manyai. Napakah ikam masaki? Ku makan aja. Mohon baiknya laki bini macam itu. Menang bini ini terpancing rupanya. Jenang bini kada mau pang tasarah ulun. Ulun ini minta pendapat, beri ulun pendapat. Nah panang baik, hagan buka hari ini. Sarahikam aja umanya ku serahkan lawan ikam masalah dapur. Ulun ini tahu wae, jangan bemula toh. Cuma ulun minta pendapat, buka pakai apa? Nah itu jangan deintu binian lah. Nang laki ini melihat situasi pacangan genting, aja nang kayak ini nah kita turun haikam makan dadan keluar nukar iwak, cari iwak nang iwak bepanggang atau bepais, tapi panggangan atau paisan patin. Ya kan ilah aja, han binian toh. Inya minta pendapat bisa, tapi maalih akan pendapat orang tuh harat. Tapi nang di dalam masjid ini kada dapang. Kayaknya bila di rumah. Ngeri pian bebinian nih. Kita salah, kita minta maaf lawan inya. Inya salah. Ya kada mau minta maaf dulu, bemamai. Lolo, ini dan itu pian juga pang jadi ulun nak ini pian seorang tuh pang dahulu tuyuk-tuyuknya. Nah kayak ujungnya seorang pulang minta maaf. Binian. Makanya ulun pada hakan manusia nang kada kawa disalahkan empat. Binian, wanita, perempuan, awewe. Orang disalah. Mau ke kepala urusan dua binian nih. Binian nih sebuting aja nang mau ulah muntung nyaranai. Pak, andaki duit. Mun kada diandaki duit, ya Allah. Enang di lain amo di dalam masjid ini kada, dalam masjid ini baikan orangnya kada berduit gin, kada suah bemamai sekali rancak. Betasawuf sedikit boy betasawuf rajaki nang diberi oleh Allah Ta'ala kepada lakiku, Allah nang menentukan banyak sedikitnya, Allah nang menentukan apakah imbah aku bemamai bertambah rejeki magin bemagin rejeki berkurang. Sokori apa nang ada lagunya ada kalau ikhlas kita menerima sesuatu nang didatangkan oleh Allah Ta'ala lawan diri kita, ikhlas. Makanya dilajari rumah irama sekalinya rumah iramanya kada ikhlas juga pian ditakoni orang Pak Haji apakah Pak Haji bernyanyi ikhlas Jisidin menurut pendapat anda apakah saya bernyanyi ikhlas? Menurut pendapat saya anda tidak ikhlas. Kenapa jadi saya mengatakan saya tidak ikhlas ujar rumah irama? Karena lagu anda ada. Sungguh terpaksa aku menyanyi. Nah berarti kan kada ikhlas. Tadudi Aguste tawa. Biar aja sampai jam berapa kah? Ngahu dah kok. Maka kada ada nang bagawi bulik kah dulu. Maka wajib atas hamba bahwa jangan ia luba melainkan atas keduanya. Dan lagi kata Syekh Abdul Hasan As-Sajili radhiyallahu an, hanya saja adat atau kebiasaan istiqomah itu dua karamat. Yang menghimpunkan keduanya lagi meliputi keduanya. Nah, jadi orang nang beristiqomah tuh ada dua karamat di dalam dirinya.
Yang pertama, karamat iman dengan bertambah-tambah yakin. Nah, jadi iman orang istiqomah tuh nang kayak benteng kuat kada kawa dihancurkan. Dan suhudul iyad, yakni pandangan yang amat nyata. Kemana pandangan yang amat nyata suhudul iyadnya? Memandang kepada hak-hak Allah Subhanahu wa taala, memandang kepada hak-hak dirinya nang fana, dan memandang kepada hak-hak Rasulullah sebagai asbab ada dirinya. Nah, itu suhudul iyad, nyata benar pandangannya. Kadada aku mun kadada Rasulullah. Nah, adanya aku pana di hadrat Allah, dua macam. Adanya aku karena adanya Rasulullah. Fananya aku di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Tuh suhudul iyad, maka pandangan itu ialah pandangan pertama karamat yang diberi oleh Allah taala bagi orang yang istiqomah. Dada lagi dirinya beribadah tuh, mun masih aja beribadah tuh seorang, itu belum suhudul iyad. Mun masih aja lagi seorang, masih aja lagi seorang nang membaca, masih aja lagi seorang nang jungkang ruwet, masih aja lagi seorang nang alim, masih aja lagi seorang nang ibadah lain. Kadeda makhluk ni nang kawa beribadah. Kadeda. Dalam kalimat lainnya ini kalau ada di dalam Al-Qur'an itu apa? Wa ma khalaqnal jinna wal insana illa liya'budun. Kada kujadiakan ujar Allah taala jin dan manusia kecuali untuk mengabdi kepadaku. Nah, pengabdian seorang hamba itu masuk kepada tasawuf. Ternyata pengabdian seorang hamba itu ta'alluqnya menampayakan hak Allah. Ta'alluqnya menampayakan hak Allah. Dikala ia bersifat baik, itulah sifat Rahman Rahim Allah. Dikala ia berkata-kata menghibur orang, itulah sifat Allah nang menggembirakan. Dikala ia berafal dengan afal kebaikan, itulah perbuatan Allah nang ada di dalam dirinya dengan kebaikan. Nah, nang itu nang jadinya nang ibad-ibad tuh nah. Yang kedua, karamat amal atas mengikut dan menurut akan akan suruh Allah Ta'ala dan menjauhi segala dakwah dan perdaya. Nah, jadi dua macam orang istiqomah tuh kada kawa digoda-goda. Kada kawa digoda-goda. Nang orang ada kalau kisah minggu semalam nang orang istiqomah turun ke masjid saban subuh biar disumbalitakan iblis 2 kali, tatap inya tulak basa. Makanya iblis menyerah, baik kuatar aja iblis kada rugi ganal. Sekali dijuhung iblis, bulik ke rumah besalin baju, tulak basa, dosa seorang diampuni jahir batin. Tulak kedua kali dijuhung pulang, tasumbalit pulang, bulik tulak basa pulang, dola sama mama abah seluruh keluarga diampuni. Tulak nang ketiga dua ini lagi menjuung. Mun nang ketiga nih iblis dijuung habis saya dosa sakampungan. Rugi ganal aku. Di antaranya ada iblis matar orang ke masjid. Dia dah kami itu ada pian juriyat Rasulullah Aliyib itu sambahyang kada suah berjamaah, tapi kada pernah kada ke masjid. Dan itu anehnya pian. Sembahyang sidin kada pernah umat berjamaah, tapi kada pernah kada ke masjid. 5 waktu di masjid, tapi kada pernah bila orang tuntung hanya sidin sembahyang. Salam orang hanya sidin yang ketakbir. Kenapa jadi macam itu? Sidin begaduh kakanak sin banyakan. Kakanak ini sabaris 2 baris sembahyangan. Jadi sidin tuh berdiri di belakang kakanak. Nah, jadi bila ada nang pina begagah, ikuti sidin, jangan pakai ya. Situ pindah-pindah abut, jangan pakai ya. Sini pindah bulubang kitar sidin. Jadi kakanak nih pian rapi sembahyang di masjid toh, kada ada bagayanya, tapi sidin tak tinggal. Nah. Tapi ajan sidin nang ajan, bayang berjamaah tertinggal. Kakak pokoknya kakanak tuh bila ada sidin apa?
rapi, kadada bagayanya, beretaan sembahyang bujur ke anak toh. Bila kadada sidin, oma betinjakan besumbalit, oma. Tapi sidin hakun sidin di belakang nami itu linjang. Kadada bagayanya sampai tuntong salam takbir sidin. Tuh kira-kira mun kada pahaman kada tinggi toh mau ka masjid ya, kada berjamaah juga. Nah, nilai orang kenal pada berjamaah, memelihara orang berjamaah supaya kada terganggu. Ayo. Dapat lainnya pahala jamaah, dapat. Memelihara orang berjamaah supaya kada tupian ada hakikatnya nih, ampun orang jadi digawi sidin. Ada kita nih melihat kak anak bagaya pernah seorang sembah managur semacamnya kelakuan. Dan Allah Ta'ala mengabulkan segala sesuatu yang kita hajati, doa kita diijabah, hajat kita kabul, mudah-mudahan rezeki halal banyak barokah, mudahan sabaratan panjang umur dalam ibadah, mudahan sabaratan mati husnul khotimah, bighairi hisab dakhalal jannah. Berilaan berataan waktu isyraq habis, waktu duha masuk, baduha aja lagi. Lagi sita. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Nabi ya Rasulullah mustaqim. Ya Allah ya Rabbil alamin, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wa sallam ala maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma jahilna wa warzuqna fahman nabiyina hafzal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin. Allahumma nammir qulubana bin nuril iman wal islam wal yaqin wal istiqamah wa khtim lana bi khatimati sa'al wa ja'alna minal ladzina lahumul husna wa jiyad bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jazza wa ala alihi wa sahbihi wa siyada hasinna bil abbas syahadati bal yabil malqan istiqamah sinna la ghaus al azam sa Abdul Qadir Jilani jil qaramah ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rasulullah wa lana ajma'in. Allahumma ja'alna ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil ibadah. Allahumma ja'alna ya Allah min ahlil khair, min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma ja'alna ya Allah min ahli syafa'ah, min ahli syafa'ah, min ahli syafa'ah fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna ya Allah min ahlil jannah ma'a Rasulillah, ibarakati Rasulillah, bi syafaati Rasulillah, birahmatillahi ta'ala tammah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa maulana Muhammadin wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim.
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد رسول الله يا رب صل عليه وسلم حبيب الله تقبل الله منكم